Miam with the topic say delimitation dilemma have today. Delimitation ki dilemma se kay tholopno harakanda delimitation se samam navam di pok tipo ole some narakanda to the same way yam chumna the yam phajana khanbiraga tawbirakpo oraga di delimitation se harawbom topone one the population hangalakpa population hangalakpa matungina masagi delimitation se pangthola kanda sit kya hangalakpa adagi sit kya levam thu igai na lawrokpa aduguma period aduguma khongthang se harawbom di tokpone harawbom oidabe maram na kaino harakanda karai da noma spirit se karai da noma chumdarwa chumdabrai phai bra habe question am tholok tabna te haraw da se Manipur khakta na te delimitation se yes bezier kenaba aduga tawbom thokpa mai year gi adugi natabada Tamil Nadu su dum delimitation na tangche dum moida su masina kari so lakpa yaba karai da no khoino oijeri na karai da no khoina koi mangjari na kain therakpada amang mone helak na maramor kana content tholpa hai batai so aduna delimitation se notice ki yengkan da state mari Manipur yauri adugo masi kuina dagi pangtok tana lakhiba adugo delimitation ni pangthorokpa ilak na batau ise adugo handak ti khara na kanjalak posina tha ongi manungda haibama yaukchalakpa adugo delimitation gi matang lakpa kandana delimitation commission of India haiba kanda maswai se court kai da chatana wakatpa adugumba irai lahan da bhai batai kana gumna pendre khonjel se tabinal blaitre aduna court chalasi kaina hai asu delimitation commission of India se mayok na ba court kai da chingdana mayok na ba ya ta bagi gari phim chungchu panda badinate aduna swaida Manipur gi context ta yengba kandana delimitation se kari no miyam ising jingna liba ki liba inung nunga handri se kai no haina khana jarak patan khana jana patan jane lo yengbi ba Prof K.Sharatchandra Sharma impact news ki manung ram nok chari lo nga se ki topics ta khana da lengthin bidiba guessing de ai gi ethen thang phambiri ba se advocate Puyam Tomcha president all Manipur bar association nei tamu Tomcha utaram nok chari ado tamu Tomcha gi oi de lengthin bidiba se Kshetrimayum Shanta secretary CPIM Manipur nei tamu Shanta su taram nok chari ado tamu Shanta gi oi da ai gi ne ta thang phambiri je ba se Professor W Nabakumar retired head Department of Anthropology Manipur University ni oja Nabakumar su taram nok chari yanan ba se ai lak chaning ba se maruina oja Nabakumar ngasi se khara significant of development se kaino harakanda loop trying choi 12 civil society organization na punjala kanda delimitation te thengna ba committee ma semok pa yone aduna seng harati Manipur context delimitation na phawleba miyam da phawleba ihul harak kanda isam na iting na leithok podi yarak tabi fium dune oda delimitation haiba kanda overall masigi one thok Manipur context lak kanda yes ai sai thamjab dune delimitation se matam gi population engala di pangtok to ya da sit masing hengat pa mathau tarak bai gari gi pangtok pa yam harau ningai ningai ji oiba adugumba khongthang ni tawdabo delimitation haiba kanda da 2001 gi aran ba census to yum pham yaro haiba konjel ba yam song toi 2001 natragadi karawai da haiba ma natragadi konjen si dorak padada na konjen si oja tabi dori ber haibagi wapam election commission of delimitation commission of India gi wapam magi stand aduga magi power hai tare oja kamai thabini gi hana sir mase koina sum delimitation nei se kaino haidana koina khitang mayam gi oiba wakhallon da koina haiba taragadi akoi Bharat ki democracy ki yumpham oiriba one person one vote aiba principle se masigi principle se maintain taunabagi damakta akhoi gi electoral constituency singsida manaba hairap manaba mi masing leinabagi damakta hairiba electoral constituency singdugi boundary se redraw tobudune ba akhoi delimitation nai okay yam phajaba principle budi one person one vote ai si sap manana leinaba constituency khuding makta hairap manaba voter masing leinaba gi damakta census general census amamam loira ba matungda hairiba electoral kaino se constituency sing sigi boundary se redraw tawagi wakhallon ni ko yi delimitation haina hairise aduna sigi delimitation commission haina semi se aduna ihan hana hausi
कोई भारत की कहीं ये कंटेक्स्ट इंडिया की कॉन्टेक्स्ट ये डिलिमिटेशन की कमीशन से मरी रख सेम करे ओके 1951 दा इलेक्शन तौर 1952 दा हान भारत की डिलिमिटेशन की कमीशन से में अदुदगी अमुक 1962 दा तागदौदुना 63 दा अमुक से में अदुदगी 73 दा अमुक से में अदुदगी 73 दगी लेमकपदुना तौदतबदुन अमुक 2001 की Census the Yumbam or 2002 the Mari Suba Bharat ki election delimitation ki commission je same in Sigi Maraksida so amuk Bharat ki kainoda constitutions amendments ahum lagta ho amuna 45 constitutional amendment nama thokre 84 da muk thokre 87 da muk thokre ado Manipur ki pota akoina la akanda akoina khanna ba yari si 2001 ki general census ta yumpham oiraga 2002 da tholakpa delimitation committee sigi matung ina delimitation tawbase Manipur da kaidobagi tawba yaroi dorino haibagi wakhalon se matam du da lakwa matam da maru oina Senapati district matam du gi Chandel district haiba district ani sigi subdivision maru oina nipan mapan khakta akhoi gi population gi sang si akhoi gi unnecessary oiba mawong hengat haitare ne aduna akhoi gi leiriba demography ki principle na demography ki chatnariba principle singsina explain to bangam da mawong da unnecessary oiba mawong de hengat pa maramdi akhoi gi fertility gi rate si nupi emana koi de angang si sahi mada amukte hen sahi ahum da angang ani pokpa yaba yadaba gi pot khara lei dana madu gi fertility mortality aba akhoi gi demography ki concept ne explain to bangam da hengalaiba mi masing si nupi singna angang polpa matadu oithokpa yadabagi unnecessary loiba growth ama leiba do adugi growth to leiba duna ngasai gi Bharat ki laijariba 1% 1 vote haibagi principle do defeated oi haibane defeated oi haibani delimitation tawganu haibane nate akoi Manipur gi miyam gi wakalon se delimitation tawbodo akoi madugi against nate delimitation tawnabagi ta pangthoi ba census to maduda hengalaiba unnecessary loiba growth to madu phajana muktang putho eraga achumba population nama laira kan delimitation tobiu madu achumba population do laitana delimitation toraga di Bharat ki delimitation tobagi philosophy Bharat ki delimitation tobagi principle 1% 1 vote haiba adugi poto madu self defeated oigani aduna self defeated oigadaba potu di tobiga no haibagi potsida tobuneba aduna maduda mayam civil societies mayam gi wa ihou lakba aduna tobangam hidadana Guwahati High Court ahan basale Guwahati High Court na satpa matam da tawra iba thabak tu chumi ai madu case ki number ka di haijara roi ko aduna unnecessary loiba growth lai aduna unnecessary loiba growth se chum tho kan da taw ai bagi Guwahati High Court ki ruling ama leibaduna maram oiduna taw gi da bane aduna si amuk sina Manipuri context da la bo adai di madu amuk Guwahati High Court yi Supreme Court ka yauna ra kan da atopa constitutional amendment la ka dagi matam na yana da na tawra matung da 2020 si da Kashmir amo su North East ki state manga ka ki punna delimitation committee amo semak pani ada hauji akhoi gi Manipur gi miyam gi wakhalon da lei dawna 2001 da lan gi ba akhoi gi unnecessary growth leiba population do 2011 gi census da su sum thokidre 2011 gi matung da di 2011 gi matung da 2021 da general census ama taga da baduna covid na maram oiduna tawangam da na hauji 2025 yoro bau tawngam aduga marak sida mu India gi context da langa kan nga sa ekoin hai gi ba leiba 84 na 87 constitution gi amendment do na hai si akoina Bharat ta leiriba ko amendment kakai delimitation ki process nga sai 1% 1 vote ki principle sida yeng matam da sumna khaki hengal iba missing sida da mak yenga ga delimitation tawraga di adusu madu justice tawdri haibane ba khudam oina haira kan da South India da leiba akhoi population control tawba state sing sida na population je nemda da na lehore madu government ki policy oina family planning policy na government of India ne adopt tawdana economic growth lay population hangat pana maram oidana economic growth se tap thale aduna population control to gadam na ba
sarkar gi policy amagi makada policy du adopt tawjadana sarkar na puthoriba policy du mai ba haliba South India gi population control toriba state singdana missing handara abnina ngasai 2020 tugi lakba ngache mari suba Delimitation committee na tor matam dadi makhoidadi makhoigi sit mange aduga North India Central India da riba Bihar gumba UP gumba Gujarat gumba Rajasthan gumba Central India gi Hindi belt sidana population control ji phajana tawdaba state sing sidana masing do yamna hengat khamina sitsi balance taw matam da koi federal structure da kairakpa aduga one kami khoi one person one vote haiba vote ani sigi principle do kairak pani na masi tawba yadre hadana masagi amendment ani rak tawri 84 87 amendment haise haiba delimitation je tawba taragasu sit masing di hengat haluran sit masing di lengdana dum thammo sit masing di lengdana adum thammaga masagi electoral constituency gi boundary sing du di haipet masing manana redraw taw haibane sit masing di hengat andaba sit masing hengal agadi ngasai justice tawroi do bodona maram oidona aduna South India da lebi state sing maroi ni state noina ka Tamil Nadu gi haris akoi sutau tawroi maram di akoi na government of India gi policy in akoi na reward thambagi mauta akoi da punishment pili maram kai gino sarkar gi policy ma phajana mapung phana pangthoi ba state amana reward phangbagi mauta punishment noina akoi gi parliamentary sit masing je handare kadi India gi federal structure si achob akai ba ma lerakna akoi dorani masing yamdaba minority gi kadi haini MP masing yamdramnina kadimta chakti paiba ngamaro aduna madu tawba yaroi habagi akanba khunde thole che yam bajaba opun tino da bathang long dong se ge da du maron ojan ka puthok pire chi yes notice ta na leiribe issue si delimitation si da kari gi damak ta harau dri no hara kan da issue tongale ayo Tamil Nadu rongi Tamil Nadu plus atopa Hindi speaking belt lom gi state singam yeng narak padana issue se laingang na puthokpa adugumba family welfare haibagi aduda population control tor leithore akoidi aduga somdana population control tokdo state singduga amuk delimitation wafam lakan akoidi sit mangoi phim la adoidi karai dnoma swaidani akoigi maroina top leader haibatai top leader ki wakhalon duga puksel haigadra swai se karai dnoma seng daba duga iwat wat pa duga karai dnoma sit Tamil Nadu wafam lakandana sit number karai dnoma hengal halaga khudong chawal loge haibagi bot khudong chawal loge haibagi yam achaw khonjelam thokti tholi adu issue dikhen thank you hanbagi raung to Janukuma ta santa lak sabse ta santa Manipur to shoot ogidi political parties singi karigi bifam pangthoktana delimitation kari matang delimitation se achumba census ta tawgodabni haibagi aduga yambana handak ta chappiru ba karigi wafam su lere adugumba platform du su delimitation wafam puthokpi harabnina satluba platform duma thambiro adugo hoji bawda Manipur da loop line thoigi punbi wafam lere the civil society organization gi ni delimitation gi kari wafam se kam issue si in na bi damakta committee semak pai wafam ne aduga politically over development na kari litigation ta santa sarasine khoi gi aseng badi mamang da ujan su pamri ki ba khoi gi delimitation commission da hum mari semre mari su ba chini lo sen disi 2002 da khoi justice kuldeep singhana khoi chairperson no chairman no da sem gi bani madu lo sil lok do ma khak ni khoi rong gi se 2000 khoi 2 gi se khoi si khoi bo na chief minister hek oi ba chai ji 2002 se ma si ta wo na na khoi na nei na matam da madu ta wo si khoi gi delimitation si tawon gi si madu political parties me am gi CSO me am jam te yaw na tem tam da hoi matam gi bo shor pa bogel ro pa CSO me am sina hek ta A to Z si loi ni yoksel lakre satra organization su 18 je loi loi yoksang re ba akhoi gi pressure group si ni kai gi to de ge jam de khang re ba political party me loi man re ba satra organization su aduga CSO so aduni ana khoi matam ta uje civil society am te yaw da na the political parties all political parties meeting ta over the leaders at the tower even ever how is civil society higher the civil society organizations in the matak the kabu mama adu makoi kai amata su manada ba haitare hana wise han of salu the zu koi cookie ga maite ga adagi MIC kamu salu the zu
कोको मीन कनो तब बोइको तब हाइतारे अतोप खरन तब अदुना अखोई पोलिटिकल पार्टी की यागी यावर लोइनमक चले ए टू जेड लोइनमक यावरगा अमत सिथदन चले अदुना मधुगी खुदोंग चाबतुनी मदुदा अखोई सिरिबोबिगी याम चावबा दान लई मधुगी येथोकी मतमदा सेंटर अखोई बीजेपी न पाई अहान 2002 सिदा 2004 रगी मनमोन पारकदोइसे अदुना हंदोक्रिसिदी मनमोन पारो मतुंगदने हंदोक्रिसि अन मदुदा प्रजागी इहुल लुखंगना मतमदा इबोबिना अखोई सिमसे ओरपदा मैं लोइन को कमाई तौसिगे मरमदि के न मतम सिट मांग अखोई तोंगबायना अतोपा मनिको अखोई कनो से नेरेटिव से मणिपुर से यामना साथी बतौरी ट्राइबल नसु साउनिंगबा अखोइनसु साउनिंगबा मनसु तौबा कइनोदा अखोई एक्सपर्ट खरना मैतै पॉपुलेशन से 45% गुमदा ngai हाइबगुम अदुबुदी अखोई 45% हादि अखोई 60 मौना 45 हादि अखोई 30 योगदा तारे बतौसी अदुगुम नेरेटिव जे सुम तौबसिना ट्राइबल सिजु एला लोइरेबा हाइदि कइनोय मतमदा अखोई शांदागी सुप्रीम कोर्ट ना अखोई कइनोगी मार्च की तांग 38 तारीब ओरजी याम संबा कइनोनेबा मसिदाइसी the early order shall be complied with within a period of 3 months from today हाइबनेबा आई 17 दे अदुना मथंगी रिलीज तौवाइसिना अखोई 17 जुलाई सिबा होंदे रिलीज तौ खनो हाइबनेबा तौइसे अदुना अखोन लेनदौइसे अखोई early order म्याम अखोन कंप्लाई तौदोरिदो मधु मुसलोइने नम चंगीबा मधु अखोई ओजाना पनगिबा गुवाहाटी हाई कोर्ट के मगे दगे नगी इबो बिना लुसिंगना अखोई ऑल पार्टी दिले जतना मदमदुई होम मिनिस्टर उनबा मदमदुगी प्राइम मिनिस्टर मनमोहन उनबा अदुगा मधु तौरइनेबा प्रेसिडेंट उनबा लोइना यावरइनेबा मदमदु होम मिनिस्टर कइनोई अखोई प्रणब कुमार मुखर्जीना ओएबा अदु मोइनसु यामना तौरगा मतमदुगी सरकार यामना अखोई फेवर ओइबि हाइतारेना अखोई मणिपुरी दमोता आई मणिपुर से अखोइना हाइजि ओजाना से हाइदो ngai population se sometimes akhoni khangi madamda senapati district ki constituency khare dadi makhui population dagi electoral roll gi machine hen bi yaw heba yamna unnecessary loi bhai tare ne oi mi do macha yam pokbudu budi pukjar se no ba fertility ma lei bi aduna da ba population dagi electoral roll ne hen bi yadi ba si yam chawbo ke no ne adu mo da puthok na khuna tawga tawri bane ba akhoi adu matung na mukju masi taw ne dagi ai sam yaw na aduga CPI gi तासुकिन अखोना तोंगामर तव अदु ऑल पॉलिटिकल पार्टी सिगी सिग्नेचर लोइन खोमु तव तोंगा तोंगा तौने अदु मूवमेंट जे कोर्ट तव मूवमेंट अदि अखोगी एक्स्ट्रा पार्लियामेंटरी अदि पार्लियामेंटरी फाइट लोइन तवदन अखोई तवे मतमदा अखोगी अहल अखोगी मणिपुर की चीफ मिनिस्टर केनो अखोई एमपी अहोलो बिरंबा अखोगी अंकल मैनसु दुम यावी मासु दुम अदुना मयाम पुल्लगा मदु येथोनब तव मरमदि केनो मतमदा अखोई कदि हाइतारे फिल्म दु इलेक्टोरल रोल की मसिंगदो सेंसस से तौको 2001 दा अदुगा सेंसस द यावरिबा दुगा अखोगी इलेक्टोरल रोल यावरिबा मसिंगदो याम थिना खेनबदो अदुननेबा कोइन तौइदो अदुना हौइसु मदु खेनबदो खरबुदि चुमथोगसु याम कन चुमथोक ngamdriba da अखोइन हारिदि हंदक के अनोबुसी अखोगी सुप्रीम कोर्ट अमा हारिसि 2002 दा सेमखिबा अखोगी कैनोना ओइबा अखोगी कुलदीप सिंहना मान चेयरमैन होइबसे सिगी लोइसलौदो मखाक लोइसनबने अखोइना पामिना मणिपुर लेबल पॉलिटिकल पार्टी की मीटिंग अमा अखोइ नहान तांग 35 दा तौजै अखोइ कैनोगी मार्च की मदुदा अखोइना हारिसि कैनो हाय मतमदा मणिपुर सिदी अखोइ भारत भूमि सेंसस तौदरियबा अखोइना तौदारि 2001 दा तौबो सेंसस दा बेस तौदुइनेबा मदु चै 19 ममांग दा लैरेबा aduna madu akoi argument yam kan argument madu 2001 da tawtarsu madu yade 2011 da tawde 2021 da di bhar pumbagi census tawgidreba aduna akoi na aina na sesaru ba akoi party ge 24 party congress chalise madu Tamil Nadu CPM ge CPIM ge 24 congress ni aduna madu Tamil Nadu ge akoi sim se state legislature kano seminar ta khorpa dum yawi madu federalism ni kai kra ya wa ya ngangne ba da akoi lowi ba wa se mapung da akoi seat hengat par na ta handa ba ba se akoi proportionally oin ta wi
अदु कंसेंसस हम लांगनो होनो भी भारत सरकार ना कई नोय मतम दा अखोई मधु नत्रबो याम साथी के दो हाइदी ngasai ko jana su pan bi do akoi family planning tawdana macha do akang na pok do pokpa station aduga akoi manawi ya adung mai station do kai kai na family planning phajana to bi se ya meba bharat ta tawje punjab yauri adagi nagi himachal pradesh yauri adi uttarakhand yauri odisha yauri west bengal yauri telangana yauri adagi maidya kano yauri akoi tamil nadu yauri karnataka yauri kerala yauri si mo mayam si am phajana tawje aduna taba se akoi hindi halen haigadra kano tawriba kangbusi masi de ekta Korean amane population je mi khana kano cha so usule koi religion the base orga muslim sin hengale aduna te khungang gi mising adu lai lai soite mising sin hele ma cha po bose adu moi ke no da makhoi da aduna ta di ke no se leita makhoi da aduna adu gi film si da khona yengma tam si ma yam si yam le maramna khoi na haje si ngasai magi proportional share of representative se any state si madu tahun mi hai bane adu manipur ga dikhene akoi na state level ni hodo na akoi gi assembly da tawdu na assembly si akoi kumai tawde ge da population da akoi gi tawbu ta mi tawbum thopani population tawbai si adu akoi population je census je tawda bina latest tawdro bina akoi ya adu manipur da thoi ba akoi ethnic classes hai bitale masina yamna thini effect tawre ba akoi maitai da kuki da ma loina makse maitai da kuki tawna ba si akoi whole manipur soi bane ba not only whole manipur issue ma hogi ba chahi ani si parliament da manipur issue da akoi no ka din motion thang khra bani na national kaino ma oin soi bane ba manipur sina madu soi ma pham manipur da assam da tawgera adu nagaland da tawgera atai na to pamni manipur da akoi manipur soi ba sumai tawna assam da sokte adu nagaland da sokte adu arunachal pradesh da sokte ba akoi yamna historically akoi yam sa division yam kan maramna akoi ngamoi aduga maduda nagagi matam da akoi 2002 atoi ne ngi akoi sinapati district maruina nagagi district me kano constituency me am sida ne ba kuki ya gi yaw de ba akoi ne na maduda mari kuki singje population da yam kan jam taw de ba matam da akoi kano taw da aduna akoi ne ngi sinapati akoi constituency khar da unproportionally akoi gi ne henga ki ba adugi do loga ne taw ha ba kitang tenje leke to da tong san taina Mastra Marigi political party me am bimum dumo lekre delimitation gi issue da pangtok ki bane handak ta yawbi ruba CPI M gi 24 congress ki opomam lere so maruina ka hetare mayam punna lawmina wade bhai ga delimitation je pangtok pa matam chadri kari hain lobu ya ge sin pangtok pa matam chade manipur situation je bar phumgi atai situation ga yam khene ba manipur ri ethnic classes na sai ani je akoi assembly ba phajana phamba ngamji bane ba okay thasa thank you hamra dr tamo tumja manipur ko delimitation pangtok pada matang chadri haibani maruina kaino hara kanda sokpa gi di soe aduma aduga census sarak pa da 2001 gi census to the aranpa census to sum thong na badi hona ramba yai tawdom phana sum dokpa loidri banina aduga plus pangtok pam thokpa 2021 gi census sama inong no pangtok ko do ru pangtok tan lai banina ai ba pham lak pa kanda ta tomcha delimitation se manipur gi oina khonjen tholei ba aduga hojik ti lup train thoina su committee ma semba delimitation thengna rakna pa gi wapam ni ko maroina tholei ba khonjel sing se ta sengna delimitation commission of India na tabi dori ba hai wapam lak tab dinate aduga in case tabam to ko thok to bajin horan mathang naum da la so puthong na dei ba wakhan da phauri ba sarang da ba sigi matang da ihan na kamai thambi dinge sing ni logi mi yeng digi logi mi yeng da ina hajining masi yana amada aina han su khana nei na ba yawgre masi matang da aina dum anjana hajabani je khoi ge marup santana su haigre nahan high Supreme Court na takiba order si ko han ge order sing ge earlier order shall be complied within a period of 3 months from today have never harle han ge earlier order si kari no hu ye bom sang okay sima haje khoi am ta men manam ta tanadri moina khabar da tholok matam da kamaina tholok ka have matam da jeko Supreme Court na ko kana se khoi ge grant center 3 months for delimitation in no distant state na ka thokchele hai adubu man da yengo tam da
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯅꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯗꯤꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯁꯟ ꯇꯧꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔꯁꯦ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯝ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯦꯝ ꯀꯦꯁꯁꯤꯗ 18/9/2023ꯗ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯇꯨꯁꯔ ꯃꯦꯍꯇꯥ ꯁꯣꯂꯤꯁꯤꯇꯔ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯁꯤꯅ issue of conducting delimitation exercise for the state of Arunachal Pradesh and Nagaland is under consideration. He seeks time so as to apprise this court of the position of the government in the matter happening. Haidi Arunachal Pradesh ka Nagaland ki oinadi ekoi consider tawa hore aduna masi kari position lege se ekoi mathang da hajerage haga 3rd October 2023 da thongibani case adigi matung da khoina ubada sagi hojiki posine ba laku urise adubo sigi mamangda 21/2/2023 na kamai to ga haban Lane Council for Respondent number 6 State of Manipur prays for and is granted 2 weeks time to file counter affidavit in the matter happening. Aduna de hoji court na hairi se hanagi mamangi tagi bo order sing do ado tha hungi mong da comply to habani magi apprise to have to haribra Manipur gi su counter affidavit pi ne do pi o haribra masi me am ji kupna khanadana hekta media na tawraga ko hekta Manipur the northeastern states sing je khoi delimitation tawro oina tha ahum ek pi gre hairi kyam sumba paunu masi criminal contempt oidoribra karima court ki order si hairamdana lana tawoi tagadi masi ko scandalizing the court kawi basi ko aduga misinterpretation tawusu kawi with the oblique motive to create ko unrest in the state adu masi criminal contempt tadori masi ekoi nei na bum changi soidana nei na ren khale mamdi sai khoi ngasi delimitation gi matang da odana haibi badu mana anchor na haibi badu mana khoi look kano kamu musem gre esa khoi soidana khana nei na ma la ani khoi lo gi matang da ada thana ba case ji kari kari no haiba to diga to pamna moina case thaba matam da yam ngak pasi ko petitioner se kana no haiba matam da masagi ko petitioner se kana na thage haiba matam da samaina high petitioner se delimitation demand committee for the state of Arunachal Pradesh Assam Manipur Nagaland in Northeast India versus Union of India high ko delimitation demand committee ji kana no state mari sigi tawri ji kamai tawri no natra state among gi tongan bani aduna ekoi petitioner ji kana no ni mum sang karamba makal gi body no ni mum sang ekoi ji free yam thadok mangre aduga hanagi kanu to gi ba congress ki matamda asagi kanu no samarum na jabi gre ko congress ki matamda ekoi ge high court na 2001 gi census se phajana mong ka na tawoi na hagi madu matak to moi supreme court sali supreme court no sum tam kare state tor me adubu rang han kanu da ekoi Manipur congress na demand delimitation only after verified and authentic census data in April 2, 2025 ngarang na han to gi bisida moina dum phajana phongdoi Supreme Court challenge taru matung da kamai to ge ham matam da asai gi madu gi kano si lainering da February 8, 2008 sida Government of India na delimitation Manipur gi delimitation se further notice amon thoktre bau de khoi defer to ne na hai gre masi gi post se Supreme Court appeal to gre to case me am do ka thakre aduna de masi gi post ma defer to ne post se mase hangdo khraba natraga court na masi han appeal to gre ni Supreme Court na masi gi order se appeal to gre ne ba masa gi Supreme Court na taba or masi gi matung ne ko masa gi 21st August 2014 dani tari order se ko dismiss most related cases on 21st August 2024 the court upheld the February 8 notification 2008 notification stating that the issue did not merit further examination hai nei am sam have the central government na Manipur gi di tawgiro na have se until further notice have se masi tas tawra bra aduna di ekoi si am sam have da ekoi mitei si kupna khanda de ekoi si saubuna heli ko ekoi si no se mihun se ekoi lawai da huli have se masi gi mong da tawraga khana ba horok padong na howa ma adu masi ekoi am kupna khana nei na ga nan kano na Supreme Court na tawgri si 2008 ki February 8 2008 ki notification se appeal tawgram ne ba khoi Manipur gi delimitation tawgi roi na habise masi hangdok khra bra masi yengmum changi Supreme Court na mamang gi order ta gi sing do adu tha hong mung da comply to habise kari order na habi yengmum chang aduna sigi pose mayam sigi yengaga masi ekoi gi law gi chingsan bom change ba adu to bamna asai gi huje anuba kano da amendment gi matungina Delimitation Act da ko ekoi gi kano se 10A haidna kano ma pusal lakreba 10A si kano de ki pusan bani 10A si 14/1/2008 ki pusan bani ba deferment of delimitation in certain cases haina ano si gi matungina soidan oirom gane ba ngasai gi moina ekoi gi kano si February 8 2000 kano da February
2008 ता अखोई की मणिपुर की सी डिफर तौबनेबा अदुगा डिफरमेंट की पावर सिना 14/1/2008 पिरकपनेबा अदुदि जनवरी की तांग 13 दा सुमाइना डिफर तौब ngambagi पावर जे पिरे 10A दा अदुगा फेब्रुआरी 8 2008 ता डिफर तौरे हाइदना चे जी थोकरे अदु तागदि हौजि अखोइना यामना लांगिबसे मसी तसेन हाइतागदि अखोइगी को मयाम अमनसु यादे यादे न हाइरे अदुगा यादे हाइबु लोइना लो की मतुंगिना नान तागिबो ऑर्डर सि करिनो अदि डिलिमिटेशन की पोदम पुसले जी कदोइ पुसले नो हुजिकी लैरिबा ओ कनो न बुदि इथनिक क्लास आइन हाइ को आइदि मसी इथनिक क्लास जे इसुंगा या जनिंदे को मणिपुर की चरांग बा मणिपुर की चरांग नते कुकी ने मिते हापे खाइबिरो हाइसे बा ओ चरांग बा मरम दि करिनो दा मसी मसीमक हौजि अमित शाह ना को इथनिक क्लास ने हाइबि दम त खुम याम लान तौरिनेबा सिबु करम का इथनिक क्लास नो ngasi na ama haiba hayeng na ama haibi abraina adu mak tu ngasai ge opposition party na so adu mateng pangjalak ta ga di praja de amna mitei praja sing sim thin lai buk thibam oirane sidi thini class na nate ha bi se koi ge opposition kam ko na haibi rom change ba koi ko mam ding na su nate ba se koi mitei khakti ma the ke to ne ba ko adu si gi matang ji to matam sida hojik ti kari ngam lu ge da koi asam gi kano ba delimitation je matam koi na defer to ba kari gi no mo NRC to gi hojik ti population hingal pu wa ji to khar ga illegal immigrant me am chang pu podam leire ade hojik irang ji thok tri mang dal etba hokim na keno ba chair to ba asa gi lead to ba committee amana mi masing ji puthok khrab ne khun khar dang masing thiba matam da adana sigi pot mayam ji leibani na akoi manipur gi oinadi ngsagi ko ngsagi 2001 gi census ki wa gi pung kau kau ra ga inong na wa census am tok to ga ngsagi hojik ki leiriba keno se akoi gi population imbalance hagadra adigi chongthoreba population mayam se akoi gi kyam na chumano kyam na lan bano haidana ngsagi ko NRC gi exercise am tawdri babudi masi akoi gi status ko haidi lengna thamagi matho ama ei tare ai na sumai haje. Thank you.